Croeso i gynllun gwers nesaf tîm pobl ifanc egnïol Ceredigion Actif. Ein bwriad gyda'r fideos yma yw i amlinellu gwers 4 rhan mewn fideo byr. Y 4 rhan bydd twymo fyny, datblygu sgil, y prif weithgaredd ac fel gallen wahaniaethu'r wers. Nod y wers hon yw dysgu a datblygu'r sgil o gicio pêl. I dwymo fyny, gofynnwch i'r plant wneud 30 eiliad o gamu i'r ochr a 30 eiliad o ochr gamu. Cofiwch ymestyn cyhyrau'r corff hefyd yn enwedig y coesau wrth wneud ymarferion fel squats a lunges. Mae cicio pêl yn sgil sy'n bwysig mewn pêl-droed, ond mae hefyd yn cael ei ddefnyddio mewn rygbi. Ceisiwch annog y plant i ddilyn y techneg cywir, rhoi un troed i'r ochr, swingo'r droed arall drwy'r bêl a edrych ar y bêl drwy'r amser. Wrth ddod yn fwy hyderus, gall y plant gyfuno sgiliau fel driblo ac yna cicio'r bêl. Gallwch ddatblygu'r sgil drwy ofyn i'r plant gicio'r bêl at darged. Defnyddiwch y cerdyn sgil a'r fideo fel esiamplau i'ch helpu. Mae'r cerdyn hwn yn y bocs aml sgiliau sydd ym mhob ysgol, neu gallwch weld y cardiau ar ein sianel Teams Ceredigion Actif. Gallwch sganio'r cod QR i weld y fideo'n uniongyrchol. Edrychwch ar y weithgaredd hyn sef fireball fel esiampl o sut mae datblygu'r sgil o gicio pêl. Bydd un plentyn ar y tro yn cicio'r peli mewn i ofod. Yna, ar ôl cicio pob un, bydd y meiswyr yn casglu'r peli i gyd a'i rhoi nôl ar y conau mor gyflym a phosib. Yn y cyfamser, bydd y ciciwr yn rhedeg ac yn cyfri sawl rhediad mae'n gallu gwneud erbyn bod y peli i gyd nôl neu lle. Gofynnwch i'r plant i ymarfer defnyddio'r ddwy droed a chofiwch atgyfnerthu bod y sgil yn cael ei berfformio'n gywir bob tro. Good boy, Antonio. Go, Jacko. And another ball, Enzo. Get the other ball. Get the other one, Chris. Put it on there, Chris. Yeah, on there, that's fine. Keep going. Last one, Antonio, yellow ball. Keep going, Giacomo. And stop. Ceisiwch gyfuno sgiliau gwahanol fel driblo ac yna cicio'r bêl. Gallwch rhoi targed i'r plant fel defnyddio gôl pêl-droed a hyd yn oed rhoi golwr i mewn ar gyfer y plant cryfa. Cofiwch herio'r plant i ymarfer defnyddio'r ddwy droed. Gallwch hefyd ddefnyddio peli maint gwahanol i roi sialens wahanol i'r plant. I wneud y sgil yn haws, gnewch yn siŵr fod y bêl yn llonydd gyntaf cyn bod y plant yn cicio. Cofiwch asesu'r plant drwy gydol y wers i ddylanwadu ar eich cynllunio ar gyfer y wers nesaf. Diolch am wrando.